G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, chi a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngeh chaw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ hk'e leh, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo g'a k'oꞈ e ve, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo g'a k'oꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve chehˇ kuiˬ awˬ te lo hkehˉ chaw te leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo g'a k'oꞈ e ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve oˇ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, suh ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve le. Miˬguiˬ yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tiˉ k'o hk'e leh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tiˉ k'o hk'e leh, suh ve tehꞈ g'a te mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ, shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve liꞈ hpu tawˇ hk'e leh, Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 11 maˬ kaˉ naˉ 13 htaꞈ g'aw nyi gaˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo suh ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a sheˍ htawˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˉ kuiˬ lo yawˇ hui g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, shu mvuhˇ shu miˬ lo hkehˉ chaw hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ve tcuh kaˍ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, a sho-eˬ htaˇ ve G'uiˬsha tcuh aˉ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu mvuhˇmiˬ lo hkehˉ chaw ca te chehˇ taˍ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ yawˇ hui shawˍ ve ceˇ. Yawˇ hui chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hkehˉ chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw hkehˉ chaw tehꞈ g'a k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ aˉ hk'aw maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw hkehˉ chaw tehꞈ k'oˆ ve. A shu yawˇ aˉ hk'aw cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo g'a k'oꞈ e tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, hkehˉ chaw tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve aˉ hk'aw tehꞈ k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu teh taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu teh taˍ laˇ ve yehˬ, mvuhˇ naw yehˬ, oˇ ve htaˇ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon co co taiˍ taiˍ ve aˉ hk'aw tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo aˉ hk'aw tehꞈ shawˍ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw tehꞈ ceh tiˉ shiˍ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo pyawˬ tuˬ ve g'aꞈ ca ve, miˬguiˬ taˇ pyawˬ g'aꞈ ca ve, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ ca leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi hk'aˇ suh tuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve. Chi hk'e te g'aꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ hkui teˇ yehˇ yehˇ taˉ leh maˇ maw maw k'o, g'a hpehˇ teh taˉ tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ, awˬ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ hk'e leh, awˬ lonˉ ma a yeˆ uiˍ jaˇ ve hawˬ ve nyiˇ pawˆ cawˬ ceˇ. Oˇ ve cawˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw la ve teˇ nyi, paw la ve teˇ naˍ liꞈ teˇ sehˆ kaˆ htaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hawˬ tawˆ la ve, chi ve cawˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ hawˬ tawˆ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw tawˆ la ve teˇ nyi htaˇ hawˬ tawˆ la ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ g'uiˬ tawˆ la leh maˇ ha lehˬ tawˆ la leh g'a hawˍ tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi awˬ hk'e leh, suh ve, naˬ ve, maw puiˉ ve, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve, maˇ daꞈ ve, nyiˇ caˇ baˆ caˇ ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ uˉ peunˍ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, paw la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh kaꞈ hawˍ tawˆ la ve, hk'a hawˍ tawˆ la ve. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw la ve chi awˬ hk'e leh, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ awˬ hk'aw paw la taˍ ve htaꞈ pa taw leh, paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh hawˍ ve kaꞈ hk'aw e te hawˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ yehˇ, ngaˬ yehˇ, ngaˬ yehˇ k'oˆ leh hawˍ tawˆ la ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi paw tawˆ la ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw paw la taˍ ve htaꞈ pa taw leh, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ yehˇ, ngaˬ yehˇ k'oˆ leh chi hk'e te hawˍ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh kaꞈ hawˍ tawˆ la ve, a ma pa taw le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ uˉ peunˍ taˍ ve, maˇ daꞈ ve uˉ peunˍ taˍ ve, nyiˇ caˇ baˆ caˇ ve uˉ peunˍ taˍ ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ uˉ peunˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ chehˇ gaˇ ve, maˇ loꞈ la gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, loꞈ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ hawˍ tawˆ la ve k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi ve chi awˬ hk'e leh le, g'awˬ tiˍ puiˉ ve awˬ shaˉ cawˬ ve, chawꞈ puiˉ ve awˬ shaˉ cawˬ ve, miˬguiˬ chi ve chi awˬ hk'e leh g'awˬ tiˍ puiˉ ve chawꞈ puiˉ ve awˬ shaˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehˇ ce ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ chawꞈ ce ve, k'uˉ ce ve, a ma pa taw leh k'o, chawꞈ puiˉ ve awˬ shaˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'a shuˍ shuˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh g'awˬ tiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, g'a k'awꞈ paw la peuˬ ve teˇ yanˇ, g'a k'awꞈ chehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ tawˆ e gaˇ-o ve le. G'a chehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ, chi hk'e le tuꞈ hkaꞈ haꞈ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, co co taiˍ taiˍ chi hk'e te tuꞈ hkaꞈ haꞈ g'awˇ chehˇ-a gaˇ ve, maˇ k'awꞈ suh gaˇ-o ve, maˇ k'awꞈ tawˆ k'ai gaˇ-o ve, chi htaꞈ pa taw leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a hawˍ ve chi awˬ hk'e leh, suh ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ pawˆ hawˍ ve awˬ hk'e leh paw la htaˇ hawˍ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hawˍ ve chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo tawˆ k'ai htaˇ suh htaˇ hawˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'e leh, g'a k'awꞈ chehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ, maˇ k'awꞈ tawˆ k'ai gaˇ-o ve, daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ gaˇ ve, chi ve awˬ hk'e leh chaw yaˇ ve awˬ liˇ miˬguiˬ ve awˬ liˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo tawˆ k'ai ve teˇ nyi htaˇ k'awꞈ hawˍ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ nyi hawˍ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ awˬ to hawˍ ve awˬ maˇ heˆ leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ awˬ pon, nawˬ leh ngaˬ maˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, nawˬ leh ngaˬ maˉ awˬ pon k'awꞈ hawˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve hawˍ ve chi awˬ hk'e leh nyiˇ pawˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˉ g'a na g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ hkehˉ chaw hk'e le te leh ca chehˇ la ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a tawˆ k'ai ve le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ leh ngaˬ maˉ chi awˬ hk'e leh g'a tawˆ k'ai ve, shu maˇ g'aꞈ k'oˍ laˇ kaꞈ g'a tawˆ k'ai ve, shu maˇ tiˇ pehˍ laˇ kaꞈ g'a suh ve, a naˍ a gawˬ maˇ geh la kaꞈ g'a suh ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, a naˍ cawˬ la htaˇ leh, chaw yaˇ cawˬ suh ve tehꞈ chi hk'e te nyi mawˬ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve a naˍ lonˉ chi htaꞈ kawˆ jehˇ ve, mvuhˇmiˬ a shu yaꞈ taˍ leh kaꞈ le, chaw uiˍ chaw maꞈ taˍ leh kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ taˍ leh kaꞈ g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve. A ma pa taw g'a kawˆ jehˇ ve le. Suh la puiˉ aˆ hkiˉ leh kawˆ jehˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, kawˆ kaꞈ maˇ kawˆ kaꞈ ponˬ laˇ? Maˇ ponˬ. Kawˆ kaꞈ maˇ kawˆ kaꞈ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ chi awˬ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, shu tiˇ pehˍ laˇ htaˇ leh suh ve tehꞈ dawˇ ve, a naˍ lonˉ geh gaˬ la htaˇ leh g'a suh ve tehꞈ dawˇ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a suh ve. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ yaꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ a ma te le. A shu yawˇ ve awˬ yanˇ ponˬ k'o g'a tawˆ k'ai ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˉ chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, suh ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Hk'e k'o suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aw lo laˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ peuˍ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ geh lo laˬ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ daꞈ jaˇ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, co co taiˍ taiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ. Yawˇ huiˉ maˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh co co taiˍ taiˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo keu a piˇ ve, Eˇdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw co co taiˍ taiˍ a shaꞈ maˇ g'a teꞈ aˉ leh g'a suh k'ai taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve htaꞈ pa taw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh iˉ shiˍ htaꞈ caˇ laˇ ve teˇ nyi taˍ leh, suh ve chaw oˇ ve teˇ nyi taˍ ve. Hk'e k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leh iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, le, maˇ yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, iˉ shiˍ chi ve htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ tehꞈ te. Caˇ law k'o, suh ve chi awˬ hk'e leh hk'aw teˇ nyi taˍ ve le k'o, caˇ ve teˇ nyi taˍ ve ceˇ suh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ te hpanˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ laˇ ve teˇ nyi taˍ leh, suh ve awˬ nyi taˍ g'aw ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw aꞈ G'uiˬsha shawˉ kaꞈ maˇ shawˉ aˉ, g'aw kaꞈ maˇ g'aw aˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ g'aw le k'oˆ k'o, co co taiˍ taiˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw keu a piˇ ve law, g'aw tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, hk'aw ve teˇ nyi taˍ leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve a shaꞈ taˍ g'aw le k'oˆ k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw ce loꞈ e ve teˇ nyi taˍ g'aw ve, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ laˇ ve teˇ nyi taˍ leh, Aˍdanˍ ve a shaꞈ taˍ g'aw aˉ ve. Chi htaꞈ pa taw Aˍdanˍ cawˬ hk'e leh, aꞈ kaˆ aꞈ taˆ tehꞈ k'oˆ ve leh puiˉ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ce la taˍ ve, peuˬ leh g'a suh taˍ ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le? Naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ g'a ve pa taw. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ yonˍ g'a le k'oˆ k'o, maˇ yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh mehˆ shiˍ mawˬ htaˇ leh yonˍ a k'oˆ ve, naˍ paw kaˇ ve ceh tiˉ maˇ yonˍ gaˇ. Yaꞈ nyi awˬ co-e chaw yaˇ chi leuˉ leh k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e chi awˬ hk'e leh, teˇ ceuˬ le kaꞈ media awˬ co-e hpehꞈ ve. Media k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ hkawˇ kaˇ k'o mehˆ shiˍ kaꞈ g'a mawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ ve maˇ yonˍ g'a. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Iˉ shiˍ chi ve htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ tehꞈ te. Iˉ shiˍ chi ve caˇ ve teˇ nyi taˍ leh suh ve chi oˇ teˇ nyi taˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh, suh a ve to nuˇ to shaˆ taˍ leh suh a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mehˆ shiˍ hk'oˆ lo maˇ mawˬ jaw ve htaꞈ pa taw leh, g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui awˬ pon g'uiˬ yawˬ guiˇ tuˬ hk'e ceh hpehꞈ ve k'o, suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh g'uiˬ yawˬ guiˇ tuˬ hk'e ceh hpehꞈ ve k'o, hk'e k'o Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chi awˬ hk'e leh suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ mehˆ shiˍ hk'aw maˇ mawˬ jaw ve htaꞈ pa taw, suh ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve leh naˍ, suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma leh naˍ yawˇ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ hui awˬ pon kawˆ tuˬ maˇ meh taˉ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ laˇ ve, caˇ ve teˇ nyi taˍ leh suh ve shehˆ ceuˬ gaˬ la ve, naˍ baꞈ teˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve co ha leh G'uiˬsha leh hpaˆ daꞈ k'ai ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve co ha leh G'uiˬsha leh hpaˆ daꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ co ha suh k'ai ve, co ha suh k'ai ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htawˇ kaꞈ mawˇ k'ai ve le. A shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ mawˇ e ve, mawˇ e ve htaꞈ pa taw leh a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ a shaꞈ leh leh g'a suh k'ai taˉ ve. Naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'e leh yawˇ ve co ha G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh co ha leh G'uiˬsha leh caˉ daꞈ maˇ g'a pa taw co ha hpawˇ lo suh ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ htawˇ kaꞈ leh k'ai leh mawˇ e leh g'a suh ve. Yaꞈ nyi co ha suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chi hk'e cawˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o co ha chi awˬ hk'e leh maˇ suh puiˉ co co taiˍ taiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma shuˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi daˆ aˬ miˍ aˬ miˍ shiˍ k'o chi ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve awˬ tcuhˉ peuˬ lonˉ aˬ miˍ caꞈ laˇ, battery laˇ, oˇ hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ piˇ a law k'o hk'e leh, daˆ shiˍ aˬ miˍ shiˍ chi awˬ hk'e leh pawehˇ ba puiˉ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve co ha htawˇ kaꞈ G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, tawˇ yaw shaˉ yaw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ Aˍdanˍ ve hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve, to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ meh htaꞈ htawˇ kaꞈ Aˍdanˍ meh piˇ taˉ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'e leh, Aˍdanˍ ve co ha leh G'uiˬsha ve co ha caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a taˍ ve htaꞈ pa taw, Aˍdanˍ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve. Laˇ-oˬ, laˇ caˬ shiˉ-oˬ, nawˬ laꞈ k'oˆ piˇ k'o, laˇ caˬ shiˉ g'a laˬ ve yawˇ geh. Yawˇ kuˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh le le yawˇ hkawˇ g'a na ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ co-e, kuˬ-a nyi, nawˬ geh laˬ ve taˇ k'oˆ g'uiˇ hpaw-e ve, te maˇ te cawˇ lo k'o kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ kaꞈ k'awꞈ cheꞈ la ve le. Chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo cawˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve co ha leh G'uiˬsha ve co ha hpaˆ daꞈ k'ai-oˬ ve pa taw, chaw yaˇ chi kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve. Chi ve htaꞈ suh ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'a suh ve. Nawˬ taˇ dawˇ. Saˍ laꞈ hpehꞈ k'o a ciˉ a shaꞈ zuhˬ na, saˍ laꞈ hpehꞈ k'o a ciˉ hkehˇ-oˬ naˍ taˇ dawˇ. Hk'a shuˍ yoˬ, peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ shaˍ cawˬ hk'e leh, g'a suh k'ai ve, g'a baˬ taˉ ve. Oˇ hk'e htaˇ leh Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo co ha chi ve awˬ k'oꞈ-e ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ ve co ha, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve yehˬ lo k'oꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh, k'oꞈ-e gaˇ hk'e k'oꞈ-e maˇ hpehꞈ. Awˬ pa leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a htaˇ leh k'oꞈ-e g'a ve. Awˬ lawn peuˬ Aˍdanˍ ve co ha chi awˬ hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha leh hpaˆ daꞈ k'ai-oˬ ve htaꞈ pa taw caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yoˬ maˇ heˆ leh chaw yaˇ cawˬ G'uiˬsha hk'aw e cawˬ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha hk'aw e cawˬ kuˬ kaꞈ, G'uiˬsha hoꞈ-e laˇ ve maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Chaw yaˇ cawˬ venˇbaˆ te laˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'aw e cawˬ kuˬ hk'aˇ leh g'aꞈ ca kaꞈ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo venˇbaˆ k'oˆ ve tawˍ-a ve ceˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi tawˍ-a ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha g'aꞈ ca ve maˇ daꞈ maˇ heˆ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ G'uiˬsha g'aꞈ ca mawˬ la k'o ca maˇ mawˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o aˬ htoꞈ ma shuˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ cawˬ hk'e leh aꞈ kaˆ taˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, aˬ htoꞈ ma shuˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˇ leh chaw hk'e caw caw peu daꞈ-e ve. Ngaˇ cawˬ hk'e leh iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw chehˇ ve. Chaw yaˇ cawˬ hk'e leh pehˬ shaˉ awˬ guˇ ehˍ kuiˬ chehˇ ve. Hk'e pa taw leh ngaˇ leh chaw yaˇ cawˬ hk'e leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ ca daꞈ law k'o, a shu a shu htaꞈ ca mawˬ leh a shu a shu htaꞈ ca maˇ mawˬ taˍ le. Ngaˇ cawˬ hk'e leh teˇ nyi teˇ nyi g'aꞈ ca kaꞈ, hk'aw hk'e caw caw g'aꞈ ca k'oˆ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ mawˬ tuˬ awˬ pon tiˉ k'o haꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ leh yawˇ geh maˇ k'ai piˇ ve yoˬ law k'o, chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw yaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hk'aw hk'e caw caw g'aꞈ ca k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ca maˇ mawˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha cawˬ hk'e leh daꞈ kehˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha cawˬ hk'e leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'aw hk'e caw caw g'aꞈ ca kaꞈ ca maˇ mawˬ ve. Yaꞈ shu ngaˇ cawˬ hk'e leh chaw htaꞈ hk'aw hk'e caw caw hkehˍ hpfuhˆ g'aꞈ hpfuhˆ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ cawˬ hk'e leh ngaˇ g'aꞈ ca-e law k'o, teˇ nyi ca tuˬ maˇ loˍ. Teˇ hkeh ceh g'aꞈ ca-e kaꞈ mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ hk'e leh, chaw yaˇ G'uiˬsha g'aꞈ ca mawˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha awˬ to chaw yaˇ k'awꞈ g'aꞈ ca htaˇ leh mawˬ g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha chaw yaˇ hk'aw hk'e te g'aꞈ ca taˉ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˇ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve. G'uiˬsha cawˬ hk'e leh awˬ ha hpehꞈ ve, G'uiˬsha cawˬ hk'e leh awˬ ha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ chaw yaˇ mawˬ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ lo chaw yaˇ mawˬ g'a tuˬ awˬ pon cawˬ hk'e leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˇ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˇ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ leh chaw yaˇ cawˬ yawˇ htaꞈ chaw yaˇ tehꞈ te nyi mawˬ-e ve. Chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˇ leh laˬ ve htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ tehꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ leh chaw yaˇ tehꞈ ceh tiˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ-a ve G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ a shu hpehꞈ-a ve htaꞈ yawˇ shiˍ chehˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ cawˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ g'a. Chaw yaˇ-ehˍ ne tehꞈ ceh tiˉ dawˇ leh chaw yaˇ hk'e ceh yawˇ htaꞈ shawˍ-a ve. Oˇ ve cawˬ hk'e leh a shu le k'o, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh mvuhˇ naw miˬguiˬ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ cawˬ a ve. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ cuˇ leh te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ laˬ htawˇ kaꞈ shu yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ce. Yawˇ te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to k'awꞈ laˬ kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ law tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, yawˇ htaꞈ shawˍ baˬ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te kaꞈ hpehꞈ-aw ce. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ce. Awˬ lawn k'o, ngaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ pawˆ laˬ ve chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jeˬ suhˉ taˆ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ htaꞈ shawˍ baˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ piˇ a laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, suhˉ jeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, suhˉ jeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ laˬ ve teˇ k'o hk'e leh suhˉ maˇ jeˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ ngaˬ piˇ a laˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, suhˉ jeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve, miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ shiˍ leh na g'a leh, hkehˉ chaw hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw hk'e le te leh yaꞈ la taˍ ve. Hkehˉ chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ. Shu ve mawˇ aꞈ ceh ngaˬ yehˇ taˉ ve, shu ve mawˇ aꞈ ceh tiˉ ca ngaˬ yehˇ taˉ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ ma ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ paw la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve hk'a shuˍ shuˍ, Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ htaꞈ ngaˬ taˉ ve. Yaˇ miˇ ma Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ htaꞈ ngaˬ leh paw la taˉ ve. Teˇ pawˆ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve laꞈ ka maˇ heˆ, shu ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˉ ve. Teˇ pawˆ tuꞈ hpfuh hk'aw lo g'a k'awꞈ tuꞈ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon taˇ taˆ htawˇ aꞈ piˇ ve tuꞈ hpfuh maˇ heˆ, shu ve tuꞈ hpfuh htaꞈ ngaˬ yehˇ taˉ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo laˬ ve teˇ yanˇ, hkehˉ chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh yaꞈ la taˉ ve. Shu ve mawˇ aꞈ ngaˬ yehˇ taˉ ve, teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ yehˇ taˉ ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve ce awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hkehˉ chaw k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, oˇ teˇ hk'aˆ awˬ laˬ ve chaw, maˇ heˆ kaꞈ teˇ miˬ awˬ laˬ ve chaw aꞈ ceh tiˉ hkehˉ chaw te nyi mawˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ to htawˇ kaꞈ hkehˉ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ tehˬ awˬ na hkehˉ chaw laˇ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw, teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ shiˍ la tuˬ ve yoˬ. Nawˬ g'a tawˆ k'ai ve teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o, awˬ, ngaˬ meh miˬguiˬ ve hkehˉ chaw law k'oˆ leh, oˇ ve teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o nawˬ shiˍ la tuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Teˇ hkui teˇ yanˇ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ chehˇ taˉ k'o, g'a tawˆ k'ai tuˬ ve, g'a mehˉ k'ai tuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu teh taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh co co taiˍ taiˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ co co taiˍ taiˍ chehˇ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ yawˇ g'aꞈ ca la ve, yawˇ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ g'aꞈ ca ve chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca ve chi awˬ hk'e leh, laiˉ hiˉ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ ca maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ to miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˇ leh g'aꞈ ca la taˉ ve, G'uiˬsha g'aꞈ ca la ve htaꞈ hpfuhˇ daꞈ-e ve, mawˬ daꞈ-e ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ gu taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ-e ve, chaw oˇ hk'e ve chaw hk'aw hk'e ve chaw le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui mehˉ k'ai chehˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ g'aꞈ ca la shehˍ hpaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, chaw oˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ chehˇ kuiˬ k'awꞈ gu k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Chi pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve, Miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, aˉ hk'aw lo g'a k'oꞈ-e ve. Yaꞈ nyi oˇ paˉ teˇ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve aˉ hk'aw k'oꞈ-e ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, hk'aw hk'e ve chaw aꞈ juˆ puiˉ le tehꞈ k'o, oˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ maˇ g'a maˇ shaiˉ hk'ehꞈ hk'ehꞈ naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ laꞈ naw juˆ puiˉ ve. Maˇ heˆ kaꞈ mawˇ jaˇ ve a shaꞈ gaˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ naw juˆ puiˉ ve. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ, ngaˬ hui awˬ maˇ mawˇ taˍ sheˍ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ jaˇ sheˍ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ maˇ k'ai taˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'ehꞈ hk'ehꞈ naˬ hk'e jaˇ ve chaw aꞈ juˆ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ teˇ g'aˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi suh k'ai ve oˇ paˉ teˇ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'e leh, chaw mawˇ yaˇ nehˬ maˇ leuˆ mehˍ laˇ. Chaw mawˇ yaˇ nehˬ maˇ leuˆ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e law k'o hk'e leh, le, mawˇ k'oˆ mawˇ nehˆ ve chaw mawˇ paˍ lonˉ awˬ hk'e leh maˇ k'ai leh, g'a heh shaˉ taˆ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ k'awꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Mawꞈ htawꞈ guˆ pehˍ ve ceˇ, kanˉ htiˍ daꞈ ve ceˇ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh suh ve maˇ jaˇ yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, aˬ ma pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ chi g'a suh k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ g'a tawˆ k'ai ve le tehꞈ k'o, hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'a tawˆ k'ai ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'a tawˆ k'ai ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hkehˉ chaw hk'a shuˍ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Hkehˉ chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ keunˍ teh le. Shu ve aˉ hk'aw lo yawˇ teꞈ chiˉ maˇ keunˍ teh, teˇ hkui teˇ yanˇ yehˇ-aˉ ve ceh tiˉ. Chi hk'a shuˍ awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'e leh miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ nawˬ taˇ shaw hpoˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ nawˬ shaw hpoˆ taˉ ve yoˬ law k'o, nawˬ ve aˉ hk'aw lo nawˬ maˇ shaw hpoˆ ve yoˬ law k'o, nawˬ ve aˉ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ k'aw lehˬ nawˬ g'a mawˬ tuˬ ve. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, k'awꞈ te puiˉ le tehꞈ k'o, taˇ awˬ taˇ puiˉ-a, saˍ laꞈ hui htaꞈ taˇ piˇ puiˉ-a, bon yehˬ hk'aw saˍ laꞈ hui loꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ taˇ piˇ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htaˇ taˇ le k'oˆ k'o, aˉ hk'aw lo awˬ leuˉ cawˬ htaˇ leh bon yehˬ hk'aw taˇ ve, aˉ hk'aw lo awˬ leuˉ cawˬ htaˇ leh saˍ laꞈ hui htaꞈ taˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ leuˉ k'ai-a lo shaw yuˬ leh haꞈ shaˉ paˍ G'uiˬsha maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha taˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ bon kanˉ te ve, liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ htaˇ, taˇ htaˇ, awˬ yanˇ g'a htaˇ, awˬ leuˉ cawˬ htaˇ leh G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve, G'uiˬsha awˬ pon taˇ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ leuˉ k'ai htaꞈ g'a shaw toˇ paˍ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ yanˇ piˇ-a laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ leh ngaˬ maˇ htawˇ kaꞈ k'awꞈ hiˉ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ pon k'awꞈ piˇ puiˉ ve, G'uiˬsha awˬ pon k'awꞈ hk'awꞈ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh leuˉ leh leuˉ leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh lawˬ ve maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Piˇ laˇ gaˇ leh lawˬ ve. Aˍbraˍhanˍ nawˬ nyi sheˍ. Nawˬ geh teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ peꞈ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi awˬ heuˆ gaˇ leh laˇ? Maˇ heˆ. Loˍ leh maˇ heˆ. Piˇ laˇ gaˇ leh lawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ geh lo G'uiˬsha teˇ chi pun teˇ pun lawˬ ve, G'uiˬsha loˍ leh lawˬ ve maˇ heˆ. Piˇ laˇ gaˇ leh lawˬ ve k'oˆ ve. Aˍbraˍhanˍ nawˬ nyi sheˍ. Aˍbraˍhanˍ geh G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ paˍ lawˬ ve piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ awˬ lawn laˇ k'oˆ k'o maˇ heuˆ. Taˇ tiˇ pehˍ ceˇ. Nawˬ ve yaˇ awˬ ta yawˬ ehˉ a yuˬ leh k'awꞈ tuˉ taˇ laˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ. G'uiˬsha yawˇ geh bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lo teˇ chi pun teˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ loˍ leh maˇ heˆ. Piˇ laˇ gaˇ leh hpehꞈ ve. Piˇ laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ lawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve. Hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh shu ve aˉ hk'aw lo nawˬ mawˇ jeˬ ceh tiˉ shaw hpoˆ law k'o, nawˬ ve aˉ hk'aw lo cawˬ hk'e leh awˬ k'aw lehˬ hpehꞈ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le cawˬ hk'e leh, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw htaꞈ Maˇ maw maw k'o g'a k'awꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve a shiˍ leh, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˆ tuˬ awˬ pon le, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ puiˉ aˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh maˇ maw maw k'o a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo g'a k'oꞈ e tuˬ cawˬ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh hkehˉ chaw hpehꞈ ve pa taw g'a k'oꞈ e ve, shu tiˇ pehˍ leh, a naˍ geh leh g'a suh ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ k'o, suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve awˬ suhˍ shaˍ cawˬ hk'e leh, co ha cawˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hkehˉ chaw hk'e ca te chehˇ la taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh caˉ daꞈ ve chaw law k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a k'oꞈ e ve, chi htaꞈ pa taw leh maˇ k'oꞈ e sheˍ htaˇ, hkehˉ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ shiˍ leh, hkehˉ chaw teˇ g'aˇ ve te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ, gu heh puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo caˉ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ. Ngaˬ Facebook awˬ hk'aw lo le, Facebook page Laˇ huˍ suhˍ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ bon hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ keu chehˇ ve, liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ te keu chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ve Facebook page Laˇ huˍ suhˍ ve chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ le, like te laˇ sheˍ. Teˇ caˉ k'awꞈ share peu laˇ sheˍ le, กดไลค์ กดแชร์ te peu laˇ sheˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ g'a ga piˇ laˇ sheˍ k'oˆ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ le, htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu heh puiˉ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve hk'e pa taw leh, ngaˬ ve Facebook page chi ve htaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te peu laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.